Малка, ја бија сам у Немачку и беше се заљубила у мене директорка Народна банка Немачке. Директорка главна е била, она шефица е била, ладна е она поред преседника, она е ишла на sastanci s njih i ona beše odlepila, pa mir mi ne davala i ja jedan dan ona vika, vika, Stole, kude spiješ? I ja vikam, pa imamo tu kolektivni mi smještaj, tu radnici što došli smo da fasade da radimo, ona vika, ne, vika, ti od danas spiješ u hotel. Hotel, vika, u hati ima da spije. Ja vikam, aj mori, čudi me odakle pare, vika, ne si ti si kire za pare, vika, dođi vam da ti, vika, pokažem nešto. I ja uđem kude njuma, ona u kuću me kude nju odvela. Vika, otvori, vika, tu prvu golemu fioku. Ja otvorim, a unutra štampač za pare! Za marke, tad bile su marke, štampač be, samo gi štanca. Aha! I, vika, naštampaj si koliko hoćeš, vika, marke i oštampa ona i mene da platim ja hotel i ja znam, spaja sam, znači, mi 2 meseca smo tu i dok ne smo završili, vika, 2 meseca u hati spiješ, a vika, Malka, neprijatno mi na mene, ali ja ću ti kažem da svaku drugu noć dodiš kod mene da Malka mi... Vika, će dodi mi svaku noć, I tako ja 2 meseca spaja sam u hotel i išla sam i kod njuma i posle go ja zajeba. Preva ja frli karticu i telefon da više ne može me dobije, ona pobegna. Kad završili smo mi rabotu, to i radili smo nešto to i po Berlini, ja fatim, kad završili smo mi, ja take iskršim onu kartičku, a u pičku, će se zjebam s njuma, sa švabicu. I dođe u Srbiju, ona posle mene drugari mi pričaju ka Lele što je patila po tebe. Lele, vika, presavila se, ona bila je, znaš, to zgodna. Vika, kad ti otide, to je ona od stres počnala da jede, vika, guzica ovalika se napravila grdosija.